Halo semuanya, perkenalkan nama saya Andriansyah dari Universitas Sriwijaya, jurusan Teknik Mesin. Saat ini kami sedang berkunjung ke PPSDM Migas pada unit kilang, power plant, dan water treatment plant. Dari kunjungan ini, kami dapat belajar bagaimana sebuah kilang itu bekerja, mulai dari mengelola minyak mentah hingga menjadi minyak yang sudah jadi yang siap dipasarkan. Tak hanya itu, saya juga mendapatkan berbagai relasi dan juga manfaat ketika melakukan pengunjungan di sini untuk di masa depan yang akan datang. Semoga PPSDM Migas tetap bisa menerima mahasiswa-mahasiswa yang ada di Indonesia untuk belajar dan mengembangkan diri, terlebih lagi di bidang sektor perminyakan dan gas. PPSDM Migas, bridging your success.